Alum bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, mơnit anai hăng tơlơi mơdah ră ruai kơčưm brơi kơ ană ƀuôn sang ta, laih dơ̆ng brơi tơ ih thâo răng. Tơlơi hơdip ta rơnŭk anai lu anih, lu kwar ta ƀuh lĕ. Lu yơh ta đom hnưh hăng amăng tơlơi pơmĭn, amăng kơ bruă mă, laih dơ̆ng lu kơ Yuan čŭn čhur. Čĕ giăm, laih dơ̆ng plư, dăng ană ƀuôn sang Đêga ta pô. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă met wa. Tơdah ta ƀu thâo răng. Tơdah ta ƀu thâo pơñen ôh kơ tơlơi anai yơh, ta rai ta sĭ sang anŏ. Prai ayŏng adơi lĕ prai ană dăm, prai ană dra ta pô. Anŭn yơh ƀing Yuan anai ñu thâo yơh, ñu dŏ hăng ta lĕ ñu thâo hlâo adơi ñu lĕ ñu ƀu thâo hmâo tơlơi dưi ôh. Yua či ƀơi ñu thâo kơ ñu, ñu mơ̆ng mơnuih tuai pơkŏn ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ôh. Samơ̆ ñu ngă lăng gơ̆, ñu nao lăng yua hiư̆m pă lĕ. Ñu hơơi, dram gơnam dêh dâo čư̆ čan ñu, pư̆ ia, ƀôdah dêh ñu, ƀôdah sang dŏ ñu, ñu hơơi. Tơdah dưi, laih či ñu sơlip abih bang yơh. Ñu wai lăng 30 djuai ană mơnuih anŭn. Pơ tơdah ƀu dưi hiư̆m pă, mơ̆ng anŭn yơh ñu čơkơlĕ, wơ̆t tơngan tơngan ñu soh yơh. Anŭn yơh mơ̆ng anai mơ̆, ană ƀuôn sang ta lĕ, ta tơdah ta hmâo răng rơnŭk anai rơnŭk tơlơi rŭng, rơnŭk anai lĕ rơnŭk tơlơi ñu pơhưp ham dram gơnam. Ih ƀuh mơ̆ hă anai, đưm đă ră hlâo anai rơnŭk kâo dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam, ka ƀu hmâo ôh ma túy mŭt tơma amăng ană ƀuôn sang plơi pla Đêga ta. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, 2020, mă mơ̆ng 2019 truh 2020 hiư̆m pă, ma túy, thuốc lắc, lu ia drao mŭt tơma ană ƀuôn sang ta yơh. Tăp năng ñu plư ană dăm, ană dra ta, ñu mơ̆ng kơphê, laih dơ̆ng ñu phat ñu ngă ih ƀuh yơh. Gơ̆t ñu ngă anŭn, ñu ngă ñu kiăng pơrai tơ wơ ñu pơdjai ta lĕ wơ ñu hmâo lợi mơ̆ kơ ñu, ih ƀuh. Lợi gơ̆t, ƀơi ƀing sang mơdrŏng, ƀơi ană biă anai hiam klă hiư̆m pă ñu plư brơi djŭp đôč, ƀu hmâo luč prăk ôh. Djŭp hăt ma túy ñu anŭn. Pơ tơ gơ̆ nghiện hiư̆m pă ñu sĭ yơh. Lăm sa ră ñu sĭ hiư̆m pă, ñu sĭ rơgeh mơ̆. 400, 500 dih. Pơ ih mă bruă hrơi lĕ 120, 130 đôč. 100, 200 đôč, samơ̆ ñu sĭ 300, 400. Hơwơ̆t ih nao ƀŏp mă hŏt ñu anŭn. Pơ ih ƀu hmâo, ƀu hmâo ôh tơlơi hŏt hiư̆m pă. Pơiă drơi jăn ƀu mơak ta hil nač kơ mơnuih ring kah. Thâo krăn amĭ, thâo krăn ama, ama pơdjai mơ̆, amĭ pơdjai mơ̆, mô̆ pô ñu pơdjai mơ̆. Ih ƀuh yơh. Ƀing phung rơkơi anŭn, phung bơnai kơ rơkơi mơ̆. Laih dơ̆ng ñu ngă dơ̆ng ƀing mơnuih mơñum ƀơ̆ng hĭ mơñum kơphê, mŭt mơñum trà sữa, amăng anai dih ñu ngă anŭn ma túy mơ̆, yua thuốc lắc lĕ anŭn. Ñu yua thuốc lắc hiư̆m pă, brơi ană ƀing gơ̆ yua anŭn hiư̆m pă, ƀu thâo drơi jăn ta tŏh. Mơ̆ng hlŭn dŏ mơ̆ng hlŭn ñu yun suang mơsĕ bui mơnŭ yơh. Bui mơnŭ đa gơ̆ hmâo ku gơ̆ gom hĭ ƀiă. Mơnuih ta nao hŏng anai yơh, dưm anai yơh. Yua anŭn yơh met wa. Ñu pơrai abih bang ană ƀuôn sang. Pơ kiăng ngă anai hiư̆m pă. Ƀu hmâo prăk sĭ lŏn, ƀu hmâo lŏn sĭ tlĕ mơnơ̆ng mơnuă arăng. Laih dơ̆ng đa anai krư̆, đa 7 thŭn, đa 8 thŭn, đa 3 thŭn, đa ôh, ta djai sang krư̆ mơnă yơh. Kiăng glĕ mơnŭn anai kiăng hưt yơh. Hiư̆m pă kiăng hưt kiăng mơnŭn rơnao, hiư̆m pă nao hăng tơlơi djai yơh. Yua anŭn tơlơi ma túy lĕ ta ƀuh, yua anŭn tui arăng, Yuan pă pia anŭn khoa học nghiên cứu anŭn lĕ ñu yăm tui thâo mơ̆. Sa dua arăng ră kơ tlô ta hmâo tơlơi pơmĭn hiam klă ta. Yua anŭn yơh tơ. Anŭn yơh met wa ană mơnuih plơi pla ta hơnai tăm djăp anih tăm mơ̆ rŭng. Plŭt mơ̆ng kian amĭ hiam mơ̆ ană. Tlâo hŏk mơak tơ brư̆ 10 thŭn pơanăp ñu dŏng nao răm yơh. Yua hơget? Yua kơ Yuan. Brơi anai mơnơ̆ng ƀơ̆ng anai. Brơi anai kơ hŏt anai. Brơi anai kơ tơpai anai. Ƀu djơ̆ lĕ mơñum tơpai ôh djơ̆ ma túy. Wơ̆t ƀing ôh hmâo mơñum tơpai djơ̆ ma túy mơ̆n. Či ƀing djơ̆ ma túy lĕ kơphê. Kơphê ƀu hmâo ƀơi tra. Tra ƀơi hmâo ƀañ, ñu plĕ ma túy sel đôč. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai mơneč Yuan ngă prai ană ƀôn sang ta, ta ƀuh ta lĕ, lĕ ƀuh Yuan ană anŭn răm lah, anŭn gơ̆ djai. Yuan ană anŭn răm anai arăng mă krư̆ Yuan čơtlĕ dŏp djơ̆ ôh. Ơi yă amĭ ama plơi pla đưm đă ră hlâo ta ană biă ană dăm ană dra ta đưm đă ră hlâo ƀu thâo tlĕ dŏp ôh mĕt wa. Yuan trŭn anai. Hơdrơi čing čă hơi ñao mơ̆. Hơdrơi areng hơi ñao mơ̆ ƀuh yơh. Yua mơsĕ tơlơi anŭn yơh. Ta pơrai. Ƀu triăng ngă hma, ƀu triăng ngă khŏng dŏ sang ñum pai ngui ngor yun suang yơh. Hmâo dêh pơkĭt kơ amĭ ama. Pơdjai sĭ djai drơi pô đa sĭ lŏn. Pui mơnŭ ƀu dŏ, anŭn ƀu dŏ ngă Yuan ngă kơ ta ƀuh yơh. Pơ ƀing kơnuk kơna ñu mơsĕ mơ̆. Ƀu mă ƀing Yuan blơi, hĭ mă ƀing tlĕ anŭn. Ñu thâo Yuan blơi, Yuan mơ̆ng ƀuôn blơi. Yua kơ ñu ƀu mă ôh lĕ, ñu mă ƀing tlĕ dŏp anŭn ñu mă. Anŭn anai tơdah kơnuk kơna hiam tui hăng čar arăng, ƀu djơ̆ ta lĕ pơhmu tơ čar dih čar anai tui hăng čar Mi hmâo tơ ñu. Pô ƀơi tlĕ dŏp. Tui mơ̆ dŏ čar Thái, pô ƀơi ñu thâo anŭn ñu mă pô sĭ anai yơh. Pô djŏp ñu mă ôh, ñu mă pô sĭ. Anai hmâo mă pô djŏp, pô sĭ ƀu mă ôh. Anŭn yơh, ih ñu tơlơi ñu ngă ñu kiăng pơdjai kơ ană Jrai pê ta. Yuan lĕ ñu pha Yuan, Yuan lĕ anai pô sĭ anai krư̆ mă ha blan dua blan glĕ. Pô djŏp anai hiư̆m pă ñu krư̆ ană ƀôn sang ta hiư̆m čuh sapăn thŭn dih. Ñu lĕ čô mơ̆ dih yơh. Pô sĭ anai kơ čô mơ̆, pô djŏp anai hmâo čô mơ̆. Ih ƀuh ñu ngă ană ƀôn sang ñu kiăng prai anŭn. Anŭn ta mơi ƀuh kơ tơlơi anai mơi lu kơ tơlơi hning rơngot mă đa pluh thŭn đa sapăn thŭn đôč. Thâo tlĕ mơnŭ mơ̆ đa. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi jing ană ƀôn sang Đêga. Tơdah ta ƀu hmâo ôh tơlơi pơkơdơ̆ng. Ƀu hmâo ôh tơlơi krŭ ta anai. Mĕt wa ană ƀôn sang ta pơtai anai hrơi nanao yơh. Čô đuaĭ čô len dih, čô đuaĭ len dih, ană ƀôn sang, ană dăm, ană dra ta anai yơh rai dih yơh. Ih ƀuh rơnŭk anai. Hrăm hră ta hmâo tơlơi thâo ôh, yua hơget lĕ. Ƀu hmâo yua plĕ anai kơ tơlơi game, ƀu yơh. Plĕ kơ tơlơi ngui ngor, plĕ yun suang, đa hrăm hră anih dua, anih tlâo, anih pă, anai pơdơ̆ng anai yun suang mơ̆ng kuan kơrkê, kuan kơphê yơh. Nao kơ ƀiă ôm yơh. Yuan ñu hmâo, Yuan ñu kơ pha čô dua đôč, Jrai tan tam hiư̆m pă. 10 čô amăng ƀôn sang, ană biă, ană dăm, ană dra, 10 čô mơ̆n nao mŭt kuan Yuan. Ih ƀuh yơh. 10 čô dŏ, djŏp hăt anŭn, 10 čô mơ̆n. Nao nghiện hăt anŭn, hăt ia drao Yuan yua anŭn ma túy anŭn. Ñŭt ñu hă anai gah huyện Chư Păh. Laih dơ̆ng gah Đăk Kơ. Mơ̆ ai tam yơh Yuan plư hă anai, đa sĭ lŏn đa. Djŏp anih djŏp kwar ñu prŭng. Gah plơi Hra ƀing čơđai thâo yua đa. Rông mơnŭ ƀu dŏ, lu bui ƀu dŏ, tlĕ nao kơ plih hăt. Ih ƀuh yơh. Yua tơ anŭn yơh ta lĕ hiư̆m pă lĕ ană kâo răm, ană kâo, ană biă ta pô ta hmâo răm ôh, mă mơ̆ng Yuan tơdah ta thâo, sa ta hmâo pran jua ta hil nač, ta krŭ bĕ. Ta gum gôp bĕ. Pơkiaŏ đuaĭ Yuan, ƀu brơi Yuan dŏ ƀơi anih ta ta. Tơdah ih dŏ ƀơi anih, dŏ hăng Yuan, dŏ ƀơi anih lŏn čar sang anŏ ta pô ih lĕ kiăng krŭ kiaŏ đuaĭ Yuan ƀu dưi ôh. Hiư̆m pă, ih tơbiă pơ rơngiao kơ ih thâo pơhiăp. Yua pô phat kơđi lĕ ñu dŏ pơ plơi sang pơkŏn, ƀu djơ̆ dŏ hăng sang ih ôh pô phat kơđi. Anŭn mơ̆n pă tơlơi mơi ruă ruê anai. Đa lum anai ƀuh mơi hiăp anăm ih anăm mơi huĭ lah. Lĕ mơi huĭ arăng thâo mơi, huĭ kơ djai, huĭ arăng mă krư̆, huĭ arăng taih. Pơ huĭ arăng krư̆, huĭ arăng taih hiư̆m pă lĕ. Ană biă ta răm rai, ană čư̆ čan ta rŭng răng, ană plơi pla ta djai abih kơ Yuan lĕ, hiư̆m pă ta huĭ kơ djai dơ̆ng. Ta huĭ kơ djai lĕ djai ƀơi ta laih. Huĭ kơ tơnap, tơnap ƀơi ta laih. Ta huĭ kơ ƀun, ƀun ƀơi ta laih. Abih bang ta ƀu hmâo tơlơi đăp năng, ƀu kăn hmâo tơlơi mơdrŏng lĕ mơ̆. Ih lăng wĕ tơlơi hơdip ană ƀôn sang Đêga ta, Yuan hăng Jrai hiư̆m pă. Ih lăng lĕ sang Yuan sang Jrai. Ih lăng lĕ sang Yuan dŏ hăng ƀôn sang ta hiư̆m pă. Ñu tui ană sang hlang tui đe ta mơ̆ hă. Mơ̆ ôh mĕt wa. Ñu sang sai. Ih sang hlang tăp năng păng tôl, ih gah tăp năng păng rơngiap kram, rơngiam kram đôč. Asơi huă ñăm ƀơ̆ng guah tlam lĕ hmâo lĕ. Ñu hiư̆m pă. Yuan pơhiăp ñu Yuan ñu ia. Ngồi mát ñu lĕ ăn bát vàng ñu lĕ ƀuh yơh. Ta lĕ pŭ hơ̆ pơdŏ pơdă lĕ rŏng ƀơ̆ng pơiă. Ƀơ̆ng ngot hra kăn hmâo. Ñăm ƀơ̆ng kăn hmâo. Samơ̆ kơ huĭ kơ djai mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn tơlơi anai ta kơƀah mĕt wa, ayŏng ƀôn sang. Tŏ mơ̆ ră anai, mơi mơtă tơ ih. Brơi tơ ih pran jua ih thâo hil, thâo nač kơ Yuan. Laih dơ̆ng khŏm tơbiă đuaĭ hĭ, tơdah ƀing ih thâo khăp kơ ană ƀôn sang, Đêga kơ ih pô, ană biă, ană čô ih, ih khŏm pơkơdơ̆ng. Tơlơi pơkơdơ̆ng ƀu djơ̆ ih dŏ klŏm ban ôh ih pơkơdơ̆ng tui, ih kơ tơbiă đuaĭ. Mơ̆ng anih sang arăng tŭ juă ih anŭn. Laih dơ̆ng, dah anăm hmư̆ ôh pô dih hiăp tơ anai pô hiăp. Ƀing hiăp anŭn lĕ ñu ƀu thâo ngă bruă, ñu thâo mưč đôč. Tŭ dơi ta mă bruă tơ ñu anŭn. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn mông anai kâo khăp pap abih bang mĕt wa ayŏng ƀôn sang, Jrai News Free kơ tơlơi yơh tlê, ruă ruê, ka ƀu tŭm num lơ mơ̆, samơ̆ mơ̆ mơnit mông. Mơi mơdah dơ̆ng, anai hlâo mơčih mông laih, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, mơ̆ mơnit mông mơi thưr dơ̆ng. Brơi ană ƀôn sang sem lăng, krăp rơmông. Bơni ră ƀă anih tơ ƀăp laih.